Bonjour et bienvenue sur ce nouveau tutoriel consacré à l'installation de Twig Extension et à l'utilisation de filtres Twig, donc Truncat, WordWrap et TimeDiff sur Symfony 3. Alors, en ce qui concerne les prérequis, on va avoir besoin de la VM Debian, le Symfony d'installer, l'accès utilisateur et route, et la connexion Internet. En ce qui concerne les étapes, on va accéder à la VM en utilisateur et en route, on va supprimer le cache, on va mettre à jour Composer, on va ajouter le package Twig Extension, on va ajouter des services, on va faire un test, et je ferai la sauvegarde ultérieurement. Voilà. Alors du coup, on va revenir sur le projet qui est dans cet état-là. On va revenir sur notre console, ici. On va commencer par passer en route. Donc on va supprimer le cache, var cache, rm-r. On va supprimer la session. Log, rm étoile, attention c'est dangereux. Une fois qu'on a fait ça, on exit. On cache clear. Et on remet les droits. Voilà. Alors du coup, les extensions Twig, qu'est-ce que c'est? C'est des extensions qui permettent, pour certaines, par exemple l'extension texte, d'utiliser le filtre Truncat ou WordWrap. Alors Truncat, ça permet de couper du texte, et WordWrap, ça permet d'ajouter du texte à certains endroits, ou de le couper et d'ajouter un saut de ligne, par exemple. Voilà. Donc ça peut être pratique. Et vous avez aussi date, l'extension date, qui permet d'ajouter TimeDiff, qui est assez pratique. Donc c'est pour ça que voilà, ça peut être utile. Donc ce qu'ils nous disent, grosso modo, c'est qu'on fait un composer require de Twig Extension. Donc on va revenir ici. On a fait un php bin composer.far-3v de self update. Ok. Quand on a fait ça, on peut faire un require twig. C'est mieux de le prendre. Comme ça. Donc il va récupérer le package, il va l'installer et il va l'ajouter dans les vendors. Donc il trouve le package et il l'ajoute. Clear le cache. Et voilà. Là, on a ajouté donc le bon package. Une fois que c'est fait, on va devoir ajouter dans les services les extensions dont on a besoin. Alors on va aller sur nano app config service ici. Donc on peut enlever ça et on va mettre ça. Ok, si on n'a pas fait d'erreur, on peut faire un php bin console pour vérifier. Ok, ça a l'air de passer. Maintenant, ce qu'il faudrait pour pouvoir s'en servir, c'est d'aller toucher une vue. Alors, je vais aller mettre ça sur le head pour le jumbotron, ici. Voilà. Donc, du coup, pour les extensions Twig, alors on a le truncat, qui s'utilise en ajoutant sur une variable, en fait, directement le pipe avec truncat et le nombre d'éléments qu'on veut garder. Si jamais on teste un petit peu tout, on va se prendre ça. Je vais le mettre là. Donc, alors, pour le premier, truncat, tronquez-moi. On va voir comment il le tronque. Quand on lui passe un argument true et un argument false avec du texte en plus. Le WordWrap et le TimeDiff, ici, avec des dates qu'on passe directement comme ça. Si on vérifie, qui régénère le cache, ok. Donc installer Twig Extension, les filtres Truncat. Donc tronquez-moi, quand on lui passe 5, il n'y a bien que 1, 2, 3, 4, 5 caractères. Si on lui met justement, donc ici, un set avec true, il va garder le deuxième mot. En fait, il va tout garder.
Et si on lui met false, il tronque correctement. En ce qui concerne WordWrap, ça permet d'ajouter du texte ou des espaces. Alors à la base, ils expliquent aussi que pour mettre ça comme ça, en fait, il suffirait juste de faire ça, et ça c'est pas fonctionnel. Alors du coup, si vous voulez pouvoir justement faire ça comme ça, c'est-à-dire comme ça, il faut ajouter un BR ici, WordWrap ici, là, et un row. Parce que si on met pas le BR, enfin, si on met pas le row, il va nous les écrire directement en fait. Donc si on veut rajouter les espaces, comme c'est expliqué dans l'exemple en fait, il vaut mieux mettre row. C'est plutôt comme ça. Voilà. En ce qui concerne le time diff, bon bah voilà, vous avez compris le principe. Il va compter par année, par mois, par jour et par heure. Il peut même connaître un peu en avance, donc voilà, c'est assez pratique. Voilà pour ces petits filtres, hein, très simples et très faciles à mettre en œuvre. On a juste à require le twig extension et à ajouter en fait ça en fait dans les services. Du coup, en fait, ouais, c'est plutôt ça qui est un petit peu utile, hein, c'est juste sous cette forme-là en fait. Pour les autres, vous faites pareil. Voilà. Voilà pour ce petit tutoriel assez rapide. Il n'y a rien encore de fait sur Twig, alors si vous en avez besoin, n'hésitez pas à nous le dire. Voilà. Donc on a bien accédé à la VM en utilisateur, en route, on a supprimé le cache, on a mis à jour Composer, on a ajouté Twig extension, on a ajouté 2 services dans le fichier service.yml, on a fait un test, et puis la sauvegarde arrivera ultérieurement. Voilà, merci.